आम चलू गणेश पूजा देखा କେତେ କଣ ବଢିଆ 7 तारिख रू 18 तारिख पर्यटन गणेश पूजा हो तालचेर रे समस्ते एंजॉय कर बहुत भल हो पूजा ओडिशा रे बहुत भल हुए ए वर्ष भल नुआ नुआ जिनस भी आसी भल डेकोरेशन भी होती बढ़िया मूर्ति भी होती आमे आसुचु बुलिया तुम मैंने भी आस तालचेर गणेश पूजा वीडियो पार्ट 1 पार्ट 2 को एत सारा भल पाइबा देथिबार समस्त को थैंक यू आउ एटा वीडियोटा होची पार्ट 3 या पर भी आहरी आसीबो काहेकि ना तालचेर रे एते सुंदर मेढ़ होउची मते लागुची माने गोटे वीडियो रे भी केबे भी संभव नुहे तो सेति पई पार्ट करके आनिची आपण मान समस्त देखंतु केते सुंदर मूर्ति है लागु साक्षात गणेश अच्छा आउ तालचेर सबु साई रे भल डेकोरेशन हुए आपण मान तो देखि पारुथबे वीडियो केते सुंदर लाइट सजा हेची आउ दिन राति पूरा समान आउ एते सुंदर लागे मते सब गणेश पूजा जे मु प्रशंसा करके रही भी पारु सो मो वीडियो जरिया रे आपण माने समस्ते एंजॉय करंतु जो माने आसी पार नहंदी से माने मो वीडियो देखि कि तालचेर गणेश पूजा रो एंजॉय कर दियन आगे से अच्छी लगे ऐसा सुनो ना हाथ से कर दे जा वाओ भगवान जो साई रे भल मूर्ति हुए भल डेकोरेशन हुए आ भसाणी भल करती से प्राइज थाए सब वर्ष प्राइज पाती देखते केते सुंदर लगुच केते प्राइज धनु कौन हो
जूम कर दो बंद आरो बरस होइथिला बस तो हां हां पळेगा तो गेट असला पर ये तो बुदा आसो ना हां मला लाइट दिया है मु बोले साइकिल को लाइट दिया है तो दौड़ी जाऊ डर भी कौन ଭିଡ଼ ହେଲେ କ'ଣ ହେବ ଭିଡ଼ ଲୋକମାନେ ତ ଭିଡ଼ ତୋତେ କେମିତି କହିଥିଲି ଧରିବା ପାଇଁ ହଁ ମୁଁ ବୁଲେଇବୁ ମୋ ହାତଟା ତୁ ହାତ କାଁ ବୁଲଉଛୁ ମୋବାଇଲ ବୁଲଉନୁ ନା ଆଉ ମୋବାଇଲ ବୁଲେଇଛି ନା ମାମା କହୁଛ ଦି ହାତ ଧର ପୁଣି କହୁଛ ମୋବାଇଲ ହଁ ବୋପା ଏଟା ନ ବୁଲେଇବାନି କହୁଛ ପୁଣି କଥା ଯେ छोट गणेश बाल गणेश घर दूर बोपा बड़ा सेल्फी फोटो उठे फोटो उठे चलो चलो जा वो जा हाथ मारे चलो चल आगे चल आगे चल आगे चल आगे चलो ଗଣେଶଟା ତାକୁ ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ପୂଜାରେ କରାଯାଇ ନିହାତି ରଖାଯାଇଛି ଏବଂ ଭିତର ଭଣ୍ଡାରରୁ ଯେଉଁଗୁଡ଼ିକ ଥାକ ଗୁଡ଼ିକ ଥିଲା ବା ତା ଭିତରେ ଯେଉଁ ସିନ୍ଦୁକ ଥିଲା ଛୋଟ ଛୋଟ ସିନ୍ଦୁକ ଗୁଡ଼ିକ ଗଢ଼ାଯାଇଛି ଏବଂ ସେ I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through
never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't